O Lambedr Pont Steffan. Dewch i wylio llif yr afwyl dan y bont yn loi o lan. Ffigywch glywed weithiau gwyno, weithiau chwerthin yn ei chan. Yr ailwodwr i Branwen Medi Jones o Lambedr iddi fod yn sal yn ei gwely drwy'r dydd ddoe. Ar y beriddill yn ymlaen o'r grisial y ddŵr, ond os teddwch fach i'r afon methu wynewch rwy'n eithaf siŵr. Dewch i weld y coed i ddichel, cerddwch rhwng boncyffi o'n y praff, ar y berigaidd yr ifydd gwywer, nôl a blaen yn sbonci o'n saff. A fo ben byd bont ac ar ben i digon Alwena Mair Owen o Lanllwni. Dewch i weld yr haul yn ffrydio rhwng y dail a'r lecyn glas, lle bydd dwy gwningen fechan yn cael sbort wrth rhedeg ras. Dewch i oedi wrth bont Henllan, lle mae heddwch mawr o hyd. Fe gewch gadw oed a harddwch ac anghofio am y byd. Hyfryd iawn, dyma gadarnhau'r canlyniad felly yn drydydd Carys Angharad o Lambedr Pont Steffan, Branwen Medi Jones yn yr ail safle ac yn mynd â hi o Lanllwni, Alwena Mair Owen, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Mae hi'n dathlu yn y cefn yna efo Tristan. Alwena Mair Owen, llongyfarchiadau mawr. Di ennill yr unawd Dant. Sut deimlad ydi o? Ardderchog. Mae gen ti wen hyfryd ar dy wyneb. Di hwnna'n drwm y toast na gen ti fanna? Bach. Ti eisiau gwneud swap ta? Ti eisiau gafel yn y meicroffon? A na i efo hwn i ti, chdi gael siarad o fi. Deitha ni wan, pwy sydd wedi bod yn brysur yn hyfforddi ti? Mesurian Jones Cwman. Ie. A faint o ymarfer ti wedi bod yn neud? Eitha lot. Do? Faint ydi eitha lot? Faint o oriau ar wythnos? Awr y dydd-ish. Awr y dydd? A mae hwn ar ben gwaith ysgol a bod yn... A gwaith cartra. Ti'n cael lot o waith cartra? Bach. Bach. Ie. O llongyfarchiadau mawr i ti, a diolch i ti am y sgwrs. Ie? So well i ni swap yn ôl wan? Ie. Na ti. Diolch yn fawr. Diolch.